Omo khe kunu somoi phano bo khai manya kho. Chwng kom somoyo 1.5 bosorni bisingo no onek kisu chatiyo klai tong tabuk. Bahai khe norokno chwng bo khai mannai, rang poisa o kaham khai mannai, employment ri mannai. Kwbangma jotoni bagwi no uansugwi tongo. Lekha kwrwngni bagwi bo uansugo, engineer rokni bagwi bo uansugo, samung kwrwng rokni bagwi uansugo. Chwng iko media khai tongnai, iko sangbadik khai tongnai, borokni bagwi se chwng uansugo. Borokno chwng bahai khe borok camera twi himwi tongma bai mang bahai khe borok nokni bihik bwsano khusi mannai. Borokni bagwi bo kaisa chini jekunu ekta lama da khai ri mano, omo bai khe chwng tabuk chini ADC haphang Maharaja jotoni bagwi chinta khai tongo. Oboni no kaisa part, o hai special piggery scheme, special nini gutter scheme rok, kwbangma chikon chikon scheme rok bo tongo takhuk tei bukhuk song. Hingkhe ang kha khaio, thinango bo norok chini ARDD department ni chini oro Mungia kami o chini doctor tongo, chini aro office tongo, hospital tongo, norok aro norokni musuk bemar wngkha hwnkhe, pun bemar wngkha hwnkhe, wak bemar wngkha hwnkhe jogajog khaibaidi. Wak bemar wngkha khe mela chari khe hamo, muitu chari khe hamo, niji niji thangwi paracetamol bo, paracetamol kinya, paracetamol khawai onai khe. To niji niji doctor tanglai. Borok muni sana haino musuk rok, pun rok ni bo sori hamya wngo. Kintu borok ni bithi bai posu rok ni bithi alada. Aboni bagwi borok ni doctor bo alada swrwngmani, posu ni doctor rok bo haino swrwngmani alada, animal rok ni. Borok ni poramorso nawi tongmung no norok borok ni guidance, borok ni poramorso nawi wak tok tok bo musuk rikha hwnkhe abo thwiglak. Jora o no norok bird flu hwno nini African tam tamo rok bemar rok phai naidi. O jokhon bemar phai phuru hwnkhe abo rok no chwng katirnani hwnkhe chini doctor rok ni poramorso nango. Hwnkhe ang kha khaio, ang teibo request khaina muchungo o amchaini lukurok, siklarok kebo jodi obo hai wak ta, tok ta khom ba rinani bagwi kebo ichha wng tongkha hwnkhe, o loan lai phano, ba scheme rok mani ba nije nije pai phano rina muchung tongkha khe, chini thani, chini Mungia kami phano dorkhasto riphaidi, bo training nang khainani muchugo, training rinani hinkhe chwng borokno training ni bebosta khai rinai. Hinkhe aswk no wngsithung, tini chikonsa panda ba, hinkhe aswk kok saino jotono hambai khulumbai kha. Rwnai hinwi chwng tamo khaikha, first batch jara chwngno application rwnai rokno 25 jonano chwng tabuk training rwikha. Training riwi borokno tamo khainai, wak bahai khe rinai, tok bahai khe rinai, takhom bahai khe rinai, pun bahai khe rinai, musuk bahai khe rinai, abo chwng phwrwngwi, hate hate chini doctor rok phwrwngwi certificate ri rwo. Hwnkhe ani naharmung hwnkhe agami December mas ni bisingo chwng sara Tripura o 2000 luk chini samung kwrwi sikla unemployed rokno training rinani. Nogo khoroksa jodi wak rinai, tok rinai kwrwng tongkha hwnkhe a nukhung kintu jotoni nogono tok bo tongo, wak bo tongo, pun bo tongo, musuk bo tongnai, jotoni nogono. Hwnkhe a nogo jodi khoroksa bo training khai swrwngwi phainai tongkha hwnkha khe a nok bahai khe wak takhom rithani bahai khe ham, aboni alada ni kaisa mari nukjago, alada ni kaisa development wngwi phai. Aboni bagwino chwng 2000 target nakha, December ni bisingo sara Tripura ni unemployed je swrwngna muchungnai rokno borokno training rinani. Aboni yagulo North East chwng je loan ri tongo, a loan no bahaino borok apply khai manai. Chwng le chini chwng kok chap laikha, ARDD department no wak tok takhom ni bagwi loan nanai hinwi apply khainai rok, dorkhasto rwnai rok certificate kwrwi sana chwng tabuk rini ya. Aboni bagwino chwng tabuk jotono no training khai tongo, jotono training rinani nangnai. Hingke norokni oro phai sok paikha o piggery, special piggery scheme mane norok khe entire elaka se oro training rima hai se wng tong sinai o jaga o. Jotono se system at least wak ni le norok oro silai sinai. Obo hai. Hingke takhuk tei bukhuk chwng teibo chini sorkari scheme. Obo ang no riya, o khona no rio, hai ta hwnlai khudi norok. Chwng joto world no rinani bagwi chatiyogwi tongo. Oboni bagwi chwng tabo central government ni thani scheme rohorwi tongo. sara Tripura ni chini 587 ta VC ni joto ward rok no chwng ri de man, aboni bagwi chwng tabuk scheme rok. Karon wngkha wak emon ekta jinis Tripura o. Wak phalwi bono wak chanai kwbangma, wak bahan mosdeng chanai kwbangma, kaini bari o wak nango. Bwsa abo suthano wak nango. Wak bahan mala kotor kotor bazaro tanibo kwlwngya tabuk. Wak ni chahida marattok. Agartala oli goli tamo wahan mosdeng phallaimani, wahan kwran rok, wak rok tani phallaimani. Joto jaga no joto borok no tamo wak chao. Wak no thubo thokjago bui. Hinkhe wak no chahida tongo, wak phalwi maya rok wngya norok naidi. Wak ekdom borwi thwi laikha, kwbangma bazaro kwlai kha, bor laijak hinkhe tini si wak ni ser ni dam, wak ni dam kominai hai hinkhe wak ni chahida chwng kunu somoi puron khai maya. Oro iko wak ni chahida puron khai chini Twimodu sub zonal ni chairman borom gwnang Manik Debbarma sini ri rigrani. Kisa bachai sini ri. Actually abo tabuk boni area se bo. Twimodu sub zonal se ble norok. Puila hingke ke boni sub zonal o tongmani. Hingke ke tabuk toise chwng swkagwi tlang thangkha Twimodu, hingke tabuk Twimodu bonaro abono koro lai miya bumung swi thana kisa problem wng lai kha. Hai phano bo kha thwiya. Bo sara Tripura ni wak kotorma kotorma twiwi wak bebsa khaio. Age tabuk bo khai da ram sagol rok kwbangma boni thani prochur ram sagol ase tani kase. Abo korokna no maje mote amare khawai putti jani ane jani ne.